Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama saya Mona Ujan Official tentunya. Semoga teman-teman selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dilancarkan pekerjaan dan usaha, diperbanyak rezeki, yang sakit segera disembuhkan, dan yang kekurangan semoga cepat dimudahkan jalan dan urusannya. Amin amin ya rabbal alamin. Semoga sehat jasmani dan rohani ya teman-teman. Aku mau cerita tentang angin yang melanda Hong Kong itu sampai 10 ya. Anginnya itu angin T sampai 10 gitu loh. Itu menumbangkan berbagai banyak pohon tuh banyak tumbang. Angin ini kembali setelah kapan? Kalau nggak salah tahun 2018 kalau nggak salah, di Hong Kong juga pernah terkena ini tahun 2018, iya betul, tapi nggak sekencang ini lebih dahsyat dan lebih menakutkan gitu lah. Nah, buat teman-teman yang melihat video ini, semoga selalu dalam lindungan Allah ya, yang ada di Hong Kong, pahlawan devisa tentunya ya. Semoga diberi kesehatan, karena hari ini hari Minggu ya, harap berhati-hati, jangan kalau libur itu jangan di bawah pohon yang sekiranya rawan, mendingan ke mall atau ke mana, atau ke lapangan saja yang sekiranya membuat diri kita aman ya, karena kita nggak tahu kapan dan di mana hari kapan, jam berapa, itu nggak ada di kalender hari apes ya. Jadi makanya kita harus hati-hati sendiri untuk diri kita sendiri, dan untuk orang-orang di rumah, buat keluarga yang ada di rumah, tanyakanlah gimana kabarmu, di Hong Kong sudah aman atau bagaimana gitu ya. Memang kalau yang di rumah itu menanyakan uang, karena tidak karena gini, 99% itu kalau di keluarga kami ya, di keluarga kami itu memang yang dibutuhkan uang gitu loh teman-teman, butuh uang. Apalagi hari ini di desaku itu hari BCA atau hari orang hajatan, jadinya uang itu seberapapun tetap aja berguna gitu ya. Ya semoga mbak-mbak atau mas-mas pahlawan devisa yang ada di Hong Kong semoga sehat selalu ya. Intinya saya cuma berpesan hati-hati dalam berlibur, dan selamat berlibur, selamat hari Minggu. Oke, kita lihat, karena aku hari ini mau ke pasar, aku mau liatin gimana sih perjalanan dan gimana suasananya di luar, sudah kembali normal seperti biasanya atau masih sepi ya. Oke, tapi kemungkinan masih banyak yang sepi ya, tapi nggak tahu, kita lihat aja nanti. Dah. Ya, seperti ini akibat daripada angin yang melanda 2 hari di Hong Kong. Ya, seperti ini bisa teman-teman saudara lihat, ini kayu pada tumbang. Ini akasia ya. Kayu akasia ini tumbang. Padahal akasianya di situ, terbangnya di sini. Akasianya di situ, terbangnya di sini, dan dia mungkin melewati jembatan. Subhanallah, masya Allah, begini ya. Tapi alhamdulillah tidak ada korban. Iya ya Allah, tumbangnya tidak kayak gitu teman-teman, hancur semua. Masya Allah, menakutkan. Benar-benar menakutkan. Oke, aku mau ke pasar dulu dan aku harus nyebrang ya. Itu nunggu seberangannya biru
biar kita selamat dan tidak terdenda. Banyak sekali yang menyalahgunakan lampu jalan lalu lintas ini. Biasanya dia langsung ini. Nah, sekarang udah lampu hijau, kita jalan. Oke. Oke ya, ke pasar dulu teman-teman. Aku mau lihat di pasar itu seperti apa. Oh, handset itu ada. Tak boleh. Matul loh ya. Kita. Iya, urung. Hai. Iki Mbak iki gendeng. Ayo nih lo kayak gini. Ya Allah. Aku sih kadang-kadang ya ayu kadang. Jambu. Ada piye iPhone piye Mbak. Masa kan dia titani gitu, Beb. Titani sama kabeh bengi koyo jotos si kamar. Apa cendela iki kaca buru-buru. Yo ala ora ngerti nek 10 to kok lah nyapo. Tambung lho iku biasa. Ya aku enggak YouTube aku lah. Aku lah apa jenenge iki? Aku telepon aku ngangkang kok malah. Ya Allah, aku ngangkang. Yang beli parfum. Parfum 30 nih. 30 nih. Channel. Kuwi isine oke berarti. Lah lipstik enek saya limon. Iya, saya limon. Besar handset nih ngene iki. Besar handset nih api-api. Iki lek. Gon-gonan nih kayak gini. Tapi alhamdulillah aktivitas wis kembali. Aktivitas wis kembali lagi. Oke, teman-teman iki lagi mlumpuk Mbak dodolan handset dodolan. Aku mah njaluk iki lho ya, padahal aku njaluk power bank. Lah kok dianu ini aku mateni lho. Oh, cuma mati kok. Ha. Urip meneh batene dhek. Wong ayu sematene. Kalau ora ngerokok digaya anakmu. Nah teman-teman, tadi udah lihat kan perjalananku di pasar, kebanyakan kayak tumbang. Terus tapi alhamdulillahnya aktivitas udah mulai kembali normal. Terus pasar juga udah mulai buka kembali. Dan tadi saya itu beli parfum ini ya, ini parfum channel teman-teman. Ini nggak di Indonesia, ini saya beli sendiri tadi di Mbaknya. Ini buat anak aku yang ada di rumah. Ya dia karena saya mau pakai, dan ini ada awal deh. Ini saya beli dua buat anak saya, buat Paseka sayang ya. Nah ini kostum dan anak saya ya. Saya beli dua. Saya beli dua murah. Ini bukan dibilang murah ya, maksudnya intinya harganya terjangkau ya. Yang mau boleh. Bukan saya yang jualan tapi ya. Dan ini saya tadi beli tempe, alhamdulillah tempe gila. Alhamdulillah sudah gitu semua, dan intinya ya tadi ya. Oke. Aktivitasnya bagus, udah mulai normal kembali. Semoga selalu seperti ini dan sehat semua. Let's see you next video. Semoga berikutnya.